no murigereria nyore kuboga kuburia ngane ya samatuka mange kulinderero no mogoko ngaturia engana ya CT scan igo tukunyiigwa ntumanyiti ingana kio kore mirimo mbantu kibagwenerete gokorerwe CT scan na tukubono yena serikali ito ya county ya Kisii wetera somo governor James Ongwae abagotebenye gitari ya Kisii teaching and referral bone CT scan ya bekiru ororo kuri ntumete ngana kio kore mirimo mbantu kibako yakorerwa igo ayo amona yanda mange iwanyu kubwato kuburia igoro ya mangana ye CT scan yandra gutumekera likia obono iga either wetera senchera ya Facebook na Ndizi TV News ko senchera ya YouTube Ndizi TV News nenchera ya Twitter na bokuboliri ya wetera Twitter @Ndizi TV News na baganse ya SMS era ase TV yao na bokutumekera likiao ocha ase namba eyuere ase TV yao igo tukora chinga kyumwancho murigereria twakwareganire bene incheno munyagitare gigase studio guchinde ko mwachinga ki emanyekani nga ereningo agera tumenya guchaka enkwana yelitkulia lero igo twakwareganire naende ase inchira ya bene kigima daktari. Yes sir, karibu sana. Asante sana. Aiga no Ndizi TV mbuya muno mubwanzi bomusi nabondo che nigani ora manyumwancho murigereria nga ayaningo karikonika yo korere mirimo tumeyo so enkwana yelitkulia lero. Okay, asa marieta nkoro ku Dr. LYNDON ORATO nchende medical officer itokoro ke general practitioner igongo korega sigari yenyegitare koro kubosongo hospital sibona igande station ya maternity na ICU na buno ngende tiko korega siane so isirero inerena tukopega siane akera rituko lakini isirero nteto tukwa nigoro ya CT scan. CT scan ne one of those imaging modalities chiti achira matukae ngocha toretinya kwanire kusoma ngana. Yes, karibu sana. Asante. Manchumulire Dr. LYNDON ORATO korwase enyagitari ya Bosongo Medical Hospital oteneta mangana maternity lakini boigo na mangana ya iga a CT scan na ya manyete mono meta banyagitari ba watu manyu bonge bana into baralito watu manyu boito asenjera ya media igo bono mwanchu murigeria ati togenda mo guika omwelio daktari nganeye neba ninje no ndoyo mogo ngo igunde nga CT scan otomiru goche CT scan sijui nini CT scan ngento kieke asomunu olio monto omurigerito ara manya kuigwa amanya nga karato kwa ne CT scan manyoro nyimanyire bona aso bwime tuigorera ngo nga CT scan ngento kieke. Okay, so CT scan ne one of the forms chitokoro kachia chibicha chititogwaka ende twamanya umuntu na kiare ne egotumia na benge x-ray lakini era an advanced form ya x-ray yani x-ray area nene kabisa egotumia rikari x-ray yokwanda gwakwe bicha rimori yoka ekoro kibicha kuri muturioka CT scan ekonyara kworo kichibicha ko chibe omobere ande kyo namunkumanya tore ngenje gokoregasi lakini nabenga tianyebeke simply era an advanced form ya x-ray lakini ere nene kabisa ekonyara kuri ime omobere buya kabisa ko bwo x-ray cha kawaida. Yes. Igo anege ntukira advanced. Nege ntukira advanced. X-ray ge waka SID ya moyo mubiro onye no kugoro woka. Lakini onye CT scan watebire ige waka kerasi. CT scan difference ya x-ray neri like bune x-ray era osagoten na mutu na bengoten ne mutu ye kamera gwa kebiche korere kor mutu yoka lakini CT scan bono in general to kunyeroka computerized tomography CT eminenti computerized tomography ntonkira gabuna tebe kor computerized eminenti computer iga yabuna wone computer ga konyera bono ebiche gwa ku x-ray from ebiche ra gwa kwemo lakini osakoriga ngenche gwa ku enye si computer ibane ko konya yabe ka slice chibiche chwamu bona rikango korra kormutuga yoka yakana guchigati gatigati mpaka maega yomobe bona computer yama konyara kobeke biche yu amo yama gotoro kibuya kabisa na kimobero ore gochime kabisa. Yes ero na inche na manyero mwanchu murigeria ngagerete kwa manyirenka inkie CT scan korwa se Dr. LYNDON ORATO nyarero gukibeka boronge amana ose meaning ya CT scan bona CT scan karoto manyira amana daktari. Yes. Ngaki how does it work? Osenga kiego kole mirimo egera to nyare gotwara ubumanyi.
Okay. So este CT scan ngenche ko kore gasi na nago tebi na kwande chi comparison ne x-ray erinde tomanye kegari meta banta bange bara igure x-ray osembaro ba kiru x-ray baro ri ngenche bakwenda no kwenda tuwate na mutuye gento kibweke ne kamera kya gwake bicha kya kuoro kitu esa idea lakini CT scanero na benga bono tigote ne chi x-ray chi gwaku lakini okobe kugochime yegento tokoroke gantry na benge etane ultimate kitu atebe seke gusi gosa wago chiegento ime kogoso ese genteki bone kamera iri kerie kobe kuya korra kormutioka ene kamera gwa ku mubero umogima egunje kanane ayetori gunje kana ayo konyoro rarete lakini kamera yetana no so mubero okay once yetana ndego yama gotoma bono chibi chechu ninago tebi dirike gwaka kormutioka gose korumega yoka egwaka ya computer yato konya bono yaro si chibichecho shabwatana amo kabisa yato si tokoroka chi slice na benge ego kobutorana tari kobutorana no tari no mo yito gotumia kobutorana ya yani partition kwenda bone x-ray yore advanced nje konyara gwaka ego patiko bagapaga bakomaeri korumega na begwaka gochimoto gochimega oseko korigoro gose gochinzi yama bone computer yama gotokonya ya chibeka chonsi piamo kabisa yama korra chibichecho yes nsababu kichiragere omuntu gusomurwaire abekwe ase CT scan ose tutarenda chisababu muntu ndo mwensi buna njenda ruga gukora twende ko mumbeke imo otake kumurika use guiko muntu abo murwaire amanye kubikumari iri ndi swali ligia sana Sara ngocho turiko kuana kuhusu chi risk cha CT scan baadaye ndinde bono tomanye tari onde bwensi ora abasa kuboka tebe una lero ntete kwenda kwa CT scan na kibono most of the times last month twari tokoreke indication reason kwenda kwa CT scan amatuka mange mbaro abakore itokoroka screening itete go check gosoborwaire mboro muntu abwate osomuberoye by the time tokomeke buna nchabone medical officer am allowed ko korika request ye CT scan tari onde bwensi ora abasa kwenda korike CT scan either ne medical officer go specialist ende onsi eranyare korika ebicheyo tokorika kyagara ntoga igentongero toganete go check toko tsakwana na reasons igobono togo tebe una Sara buna yabono tikara sna studio iga tosoke kuruga una twende tebe una Sara tetekonde wakwe biche rasi mebe igentongero kyagara togo akachibicha ausa komboria maswari na bongo tebi ne ara ribono yes tebi kiragere reasons chisababu jininge omuntu abe subjected to CT scan sawa so bono chi reasons chiri chiragere bono nchiro chitu chira common ndako chi example chibintu bibiragere mu ntanda kwa CT scan very common sibone ga sana ne rio monta umire ntomete una kisiga chi pigipigi nchichire abantu nkumia bare eritokoroka head injury okonyoro muntu akumio muntu for example mbaro bono CT scan nero ensako kwa x-ray for example so muntu yumiro muntu abogeta nkonya nkego ntebi gose amanyinga na iteketo so bongo gose na kyo bongo ubumiete bona kitogutumire CT scan ibono one of the reasons bona bantu bari baumire ocheke muntu ime bono ni muntu umire ocheke gose amanyinga na iteketo muntu ime oso bongo bonyo ete bitokoroka idima konyora sanchiro muntu ye muntu umire obongo boko chonsa gotora macha mangi gochime ine yemo ende nabantu bari babwate ngento ku stroke imeta kitoko nyirokese ke stroke nabantu bakataite yani abantu baramagata totebe bari paralyzed bono abantu sana bari babwate pressure gosoborere bwesukari ndoko nyoro muntu obokire tari gokwana una kawaida mwansa gokumi ngi yakorekanira omuntu ito bono ndamto kwanda chinde twake CT scan twanyora so bonga senaro amanyinga tatare tibuyego bono ese CT scan abokorera buyaga bwa asayo erinde togatebi unawo ko muto gwate ekibonera nabo takirito muri ari ngenche okay abantu bande baranyore bari bwate chi cancer so CT scan era one of the chibi chachito na dotumia go check onyeto rigireti to nabogo chanyegitari onyoro monta tetengo kororare agokorora no amanyinga gose obereka gokorora ngaki nyinge to atepatiga to check ge kubeki nza kwa x-ray ya kawaida na bonda kwa x-ray ya kawaida tonyore ndoro chibuye gento kegendret ona to ateba bona ebicherio ganeti ni CT scan ona to kwa CT scan to ma yakonyora bona bokonyora sachinda abantu baro babere bagokorora ngaki nyinge bagwansa go keo mobero bako ba wasted to kwanda gwake bicha twanyora kumbe nabwo ate cancer esege kuba bone CT scan nabakorera buguya ese cancer yere nonye kere cancer no asanga ndansi
ichinsa chinde no esenda andonsi nabo gwake biche yubuya kwara isibone igaite gento togende tigekora ku COVID-19 tumete gabereke kutochanda sana one of the chibicha chitichikotumeka sana go cheki na kichi lungs mapafu are affected ama na kia affected ne biche ko ku CT scan yes so it's some of the things chinata go tokonya twa umubiri bw'umuntu ime naboigo yes bio mono daktari asokugendera ko beki gentekiga bio mwanchu muligiri go turi na Dr. Orato korasinya gitari ya Bosongo Medical Hospital uyo chiri gukwanira igoro ya CT scan otwera serenga eyune bicha elio monta waku yobo imekigima ebwete x-ray wanyu kubata liboli rinde go cha se daktari gigase studio na bogotuma weterase esimi weterase namba esimi eyuerase TV ya ogabo nabakwenda chinsama cha Facebook no tole live na daktari bunagenda tugukwana iga to search buna Ndizi TV News na nabogotonyora ensama ya YouTube no torale buna Ndizi TV News boigo nabogoswagalia usubscribe egaronya ariko gunyore miruguri buneye emingi boiga sensama ya Twitter nabogo tweet @Ndizi TV ono daktari watevira amarwire buna cancer diabetes amarwire head injury na yanda mange kero kendo mondo obwatere ndo buriro gosono bwa tuberculosis ulcers chronic ulcers chirendo orwali butanya ko orwali for so long chire very chronic na mangana nda mange gose buna basubati anena mono chinsa mono nyene chiuru iburu ngo koramori na mangana CT scan. Okay, hili ni swali rigie na rio kabisa. Bono chibiche chire tof ai chire ao. X-ray ne wate chitora tebe ego kora buya kabisa. CT scan ne wate chane ego kora buya kabisa. For example, bono tebe amarwira ya yenchire yo boibori. Eri tunate korre enate konya muno kabisa ni tokoro ka ultrasound. Sibona go check umuntu tebe kabwate bintu tokoro ka fibroids. Yo konyore bintu bimerete se nyombe iyo mwana. Kogeratsa chindo konyoranyo no musubati amanyinga go soka amange kuruka ko bwa kawaida. Chinza chinyinge togokora nabo togokora ultrasound kwanza twararora gose ndorore ibintu ebyo. Onye bitariko kana buya kabisa gose tokaete buna ne gento kende kikendret uranyore gose chinde nonyo ne injire iyo boibori nabo konyora cancer nere komero. Tokora cancer komero chinde nabo togokora CT scan twarora onye no burere ubwarenge senjire iyo boibori gose yasukire gose no go chiasa esenda gose no samara ibintu bunebi chinde no konyora ne ibintu ina bigutara no mbake sege kuba bonenga ke itokoro kabona staging ibintu dekora cancer nkaye ikire for example one chinsa chine itogoeka togwake CT scan lakini chinsa chinyinga osakora togokora se CT scan tari gotwara gasi nyinge senjere iyo boibori apart from ritokori ya mangana ya staging ya cancer igokera se nabogotebigu na ibiche ntwakire nabotogwansa nerien kyagare CT scan twataba ni bichere advanced gotera advanced minute rasmo ko chinsa chinyinga konya gwakarire yenke aida gwakire x-ray gose gwakire ultrasound echichirense nchiri korra buya kabisa lakini bono to takatorre buya kabisa toma gwaka yekora ku CT scan yes mbiyo mono sana daktari umuntu narura kuminga buna kanza na watu umunyagitari koro akisitinga referral tugakwanira mangana ya kanza yoro iboro akatutenga mbija umuntu kwenda wa check wa mapema tukuganya mpaka yike stage gete yes CT scan yero yekuganya kabisa mwa x-ray mukore wa screening mugosinya komukora bona kabisa mama yakwenda se screening yani ase CT scan yaro tubwati bino ora yande bona riyo guchiko ba screened akote bugendo manyikana mapema gendo muchando toke mapema CT scan yare kuganye obure wiki stage gete kero mwaro rire ngamburi korogana buyo muntu manya koyirwa bugose nakiego cyakoreka. Okay. Tari necessary mna rasma kwanza turaganya mbako buroire bwike stage gete tumaya korangeria CT scan. Ne ritogoteba kogochanya gitari ritangani. Kogoteba bokongu bwa tebe nchina bere ginkoro munenda ose na bere kingosoka manyinga na bobono kurugabo na botokomanya botokorengere yoborwere bono boranyore no boresenda osino borese enchire iyo boibore nyino mongini. Bono kurugabo bono kwamaya goteba bono eritogwanse ri basic imaging. Ebinege ndo ribona kitu na tegotebera omuntu
gokorera egento getari gia kawaida utakiri kwaraenda nyagitari lakini by the time ukoganya egento kia getari gia kawaida kende nyagitari iminite boroire una bono nyore bwansire tayari na kibono konyore nga kibono konyore gwakirwe ebicha ya ultrasound basic rogabu koma gwakwe CT scan koma gotebigo boroire no torori no borega no gwikire stage lakini itokoroka screening CT scan tote nebwata chiri skiae kando ekitogo kwanera baadaye lakini yodo chire chinke chire minimum lakini neri bono egotaka initially kwanza na screening general screening nero chitest nchiro turakore chia screening chire raisi ande chire rigori krike nonye kugotumia kadi yao ya NHIF ere rigori rike zaidi lazima urakore icho kwanza irinde by the time mtokwanda gwake biche CT scan bono neri bono toroche bono uroire bo ndo twake biche ya kawaida ndokorora buroire bo igo bono tari una tokoganya neri egocha depending munengecho umuroiracha onye ka toroche ga nuburoire na bore ras nobore likely korrekana naboto kugotoma CT scan direct kubwa kwanza gwaka chibiche chinde chingi ndio mara sana daktari ngagera to manchu mo ligeriria no genderete konyora obosemia nubumanyi igoro ya CT scan ekene ngendo twanyare ko batokuigwa lakini abange baito tutamanyeti wikarero na Dr. Ogato ikirege gas studio orato ikirege gas studio na gotoigorira so bimenga ekeningi togotebigo monto kwanda gwatebigo utakire bicha ya CT scan bono daktari timanyeti because bono muna ensemo bune ya HIV nkorate bugolenga tutaragopima na biri iga umuntu wanje gosebu wange osumuno burui muchando ndubwenzi wika ora harigani bwenjira gete bono CT scan nega netimariga nugete ose preparations gete umurwiro manyanga bono nkogenda ndensa yikire ekine chinsa daktari ante bingo so iwase etaneri gwate bana bengari karabati gotoratebe ekarabati oguchi goso guchi mari tari bantu bonsi baranchirane kerwa motebire mariga ni ande naroro mukora patients. Yes. So une bichende onsi gose une procedure ndonsi rasma kwanza oraragini kubikotaransa ebicheyo. Kwanza ririoko ende either clinic gose kore nyagitari nabogote bi kwanza kuhusu egento kwenda gokorera. Okay? Rindo manyo twateba bantu mbaro kwanza no saka mutinko muiro imeye etanel agoteba kuoba mbaro bawo bete gosoe ibintu bibwekene chingoro ibi. Lakini tari ingoro gosoe ne place ere open we karansa kwari nabokorera no kwanza gokorera ko rigerete nabokorera egente kiwekene kamera yi igende kuwake biche. Lakini ngento goteba for example ebintu turatebigo nabogote bikusu egento ogochigo expect ko gokorera. Nabona egente getanga niyo nyomuntu kaganira gokorera bicha yenda CT scan yenda nabogote bigurite kerio toragera kegara togotakari tokore biche itwarora kere gento muna kere ketara bitaranse kegara gusakoragera bintu bigwanza gosuka iribikonya gosuka mono including itokoroke gall bladder nere go collapse mono tutekorana ki nabotarore buyeira monto gotaka chinsecho to mondo tatari kende ngakira lakini ogotebi utari unabona gotigwata bigo chokore CT scan ono tige toragera gusama tukona renka okay ono ego depend ne biche ryo kwenda gokorera arafu egento kene rasmo otebi kusu ne ritokoroka contrast ne eri egente edai nero kobekeru esemeki eri ndisa chinde onye tokaete for example ne cancer osomobere ose egento kero tutekorera buya kabisa somobere nabotokobekeru edai getegabo rinde gokwa bicheyu yaro kibuya kabisa na kiere abantu mbaro bakego chinza chinde bako react ne dai baro babwate chialaji ao bona bokubori gukwansa no bwate chialaji chinde chonsi ose chienda agera gose kende yonsi erinde onye ko bwate alaji ende yonsi kwa rigani tofauti no ori ndo tabwate chialaji generally osako kora ego ya matka manga abantu nabange bakora CT scan na ande generally very safe no bari bagutumia chidai echugo check gose mbiyere kabisa maramange konyorere safe igento kende kirasma tokwane ne ritokoroka radiation igara CT scan eji twatebe chini chi x-ray chire nabenge x-ray lakini era advanced eriego tumia ngentokoroka ionizing radiation ionizing radiation nabengo ri mwangazo weri sasa okay rays chicheri sasa wono ri chigo cha chiro wavelength nero inete goche somobere itora tebe no actually a small fraction ya abantu mara risk yo konyora cancer tari ntorigote ne ribono percentage yu erenke sana
na benga bonanza gotebi fraction yere nke no kogwa kira rituko gosoka koro nyomba riri kuri ne gari okwenda risk yawo yoko tuomune gari ogunse oku ere around 5%, lakini risk yoko nyora cancer koro CT scan ere less than 1%. Igobono in short ay gutara kira rituko kwenda kira rituko ore mo at risk goku kobwa njengwa ke CT scan onyore cancer for example gosonyora madara koro CT scan tuajire risks tuatanganire lakini ngoikatora abo kabisa na mariga natako kumanya ayuwa tebiro mwancho murigereria kero kende omorwire keragocha na bongo chanso abnande igane change chichane ose there is a procedure enchirangwa na tano no weso kama gosoigwa abo CT scan. Okay, so iririo muntagocha o koikaga bwe se igabo wakirwe bicha ogoika kwa chencheri kuchanga chiao. Okay, chango tekero kobeka nchirichire erinde no ebicha kegwaku njigere bicha yesareke gostorre twanse korra changa chiao kubwa korre situate to so mobile. Okay, egento kene na lekene to korusigu ne binte bibwate chuma gonye kobegete ring. Okay, osonye kobegete bangle bune ya obegete chinsa ibinto bune gose earrings echo chikorusigu chabe kukando kogokora kwama kobeke ibinto byao kwama gosoka igori ryo gosoa ogo chencheri guchanga chao na kerege ntobe erinde ntonyora itokora ka interference kagara kende gyonsi ke chuma gose chi plastic ebinto bune ebyo osaku wake se biche na bena biyo bakubira kagara ene biche gwa ko mobere igera korora kerege nto abera remba ke gende kyo begeto soko boko one kiko gara sachinde to misinterpret kumbe ne gento kango kyarusetiko. Okay, biya mono sana daktari narage gukuru kwa Lucina kuro chinse mochanya mokenye agoteba nkwaneri daktari na ndimbia ase ogukwanira igoro ya CT scan kulinda kubolinga nabo ebuyekaine okay akubolinga na bigu kumulika na binga okay ochire mpaka ase chi airport kero montago travel ekara travel anye ko pimo seno bogole tinonya na mariogo madawa ya kulevya asumu birimi asana ro ogotenenigu kwaro omubero bwenze bona ba na kya kubolinga na bwe kaine ebiche eri montago kwa airport manyikana gusena kwate madawa omubirimi timanyeti. Okay, so iri swali ligia musinda bori so echo chinato kwa ku airport echo bado ne chiri chigo kwa elitokoroka one dimension image ejina watchinga tu chi x-ray to bado at the end of the day nchibwa the difference mono lakini CT scan ere more advanced kyagara mu chiri cha airport ngake nyinge njiri ko involve computer mono ko beke chitokora gidote ko bagano mobere nginchigete gabo echucha airport njiri konyara gukora ibono CT scan ere more advanced ekonyara gotoye itokoroke two dimensional image gukoroke mubiroro nakiore buya kabisa. Okay, yes, Richard Omayo akolika korwa etawa mate akubolinga CT scan ngayora nere nyagitali ende yonsi gose echire assist nyagitali specific. Tari nyagitari chons pichibwate lakini mwentomete general yeto nebwate nyagitari yeto bosongo nebwate lakini town ega CT scan njira ange no inye tari kera nyagitari yebwate negento kera expensive kobeka in the first place tukamanga konyora ne nyagitari che serikali chitemete kobeka anetari chons pikagara no ese che serikali konyora nchiri level 4 level 5 and above ncho konyora government nyare tego kobeko lakini naboko chinyora ando ansi town yosa kuburi na okoburi. Yes, na Maria Kimunto kurachensa machogembo akoteba kwani daktari mbio mana so tumanya igoro ya CT scan ntua manyete uyago gopongesa Veronica Nyakundi kurachensa mocha sunika akoteba no alime ya Ndizi TV aligirityo morobulyo bwo cheno akoteba kwani ya daktari ya studio mbio mana sana no yakoro kwa Jackson Olina kurachensa mocha Miriri agotaba kwani daktari mbia mana sogo totevi igoro ya CT scan nande no toganda tukurigereria guika omwelio kono mwanchu murigereria naye kerengereria utosiekero isco na bogo channel betera sena mbaesi miregabo ase TV yago boigansema ya Facebook no tole live na bonko endanso mena ye kerengereria wetera ro na YouTube no tole bado na Ndizi TV news ekero kogendera gutuma ekerengereria na tumanye ko gasoma senjira yogo ikerano daktari niko tukorenda sense ende studio so mutimo komoke to kuirana umanya gototebya abantu mbale to kuguba gotebanga
nga inkurusi chimilioni ngo chikopimerwe bicheyo nyuwethana antaba dose naboka bagopime go monto mutaka na kwera nyumbali ama edenga timbu ati milioni ngo chikopimerwa ebicheyo ya CT scan bachigotota ingaki rigolina ki egera abantu mbao basoke bakwebicheyo oborwire botoke gosoma chandora somo biro gotoke mancho muligere wana teotorenda sense mo studio tokwirana ntwirana na Dr. LYNDON ORATO uyoro magani tuguli tukolera sense mo yobo chanu yanero Ndizi TV obwansu bomugusi. Ubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutundika kuri chombere yategere nae goru ali ente bana ndwari tuli kwemanya elibona na nkugwena yani nali kogenda on off kero monto asense yigatomanyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso Obachenu ni goboro bwengencho mono asubogima bwao kurenda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndikakitomenye buya kebocha una gotambe ngobatabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu ao byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byogutumeka gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
mwancho murigereria uri ogendete kurigereria umurubiri bwobo cheno asili kuria lero tuli na Dr. Lyndon Orato korwatse nyagitari ya Busungu Medical Hospital oyo chiri gukwanira mangana ye CT scan oyo ogendete gotobo semia gotomanyia ntu amanyeto metanta bange bagusira singincho gotomanya ozo singincho yo lack information kurinde nakiye kogera asumurubiri bwensa kia tuwaleta abanyagitari bali babwate expert yani bali babwate expertise ase amangana yechinsemo ao igorero no tulinere gase studio karatogenda tukonyogota kuna na gusanga engana ya CT scan nikubatari bolio na bokolibeka ase namba yesimi eyera se TV yao kwa igo Facebook no turali live na Ndizi TV News, YouTube no turali live una Ndizi TV naba igo bali mogotonyora gwetera se channel ya gose gwetera Star Times no togotoka channel 195 ekerensemo ya Go TV togotoka channel 824 igo gendra gotubwatia korochinsemo ao karibu sana daktari. Asante. Ande tuiranire Okay. nyetotara endo mutimo konkubuli twaringe cost yo gwakwe bicheyo ya CT scan abantu abange bagotebine ya abantu bayinyarite sine ya abantu abadosi eyune mentality abantu babwate singe gusiye itubutakamboro muntu nabagukwera no nyumba ali bagarucha kwebiche eshide emanyu umuntu obera nyumba bagoteba ne 1 million chichibesa nchitingo manya kurende daktari nabo tobekera bene antu bamanya ngaki cost yebiche yo ya CT scan inaenda for how much? Okay. So CT scan ero soko tebekere nere more expensive kwa chichabo chi x-ray ne chi ultrasound. Okay? Lakini yogo tebe bune ine bicha ari bari babwate chibesa choka yere tarikene. Kegara matuka mange maroire tari gochora. Osono bwate chibesa gosito bwate. Buna for example le bicheri yo mutu itwa tebe uri umuntu tebe umire usagwa ke biche matuka mange kunyorego cost around 7500. Okay? Osakonyora tebe ne ko depend na ase egwako kyagara kerase egwako somobere are tofauti nera okonyora ikogani more advanced go change nginje go change nginje tegabu bono depending on asari to gwaka okonyore e cost ko tofauti abe ko range tebe ko 6000 maka tebe no 14000 go 15000 depending na so gwakero lakini gabu na kitoko batebe no chinga kichinyinge chibicha bunechi chire expensive lakini na kebintu na NHIF gabu ko bakonyera bono serikali esibone gegende tigoto megente tokoroka UHC tetekero monto anyore NHIF ko konyore NHIF ka bono for example na botogo tumerie koroke prioritization isi NHIF erinde biche ya garamio na NHIF ayo gwaka na tebe 500 yao yo mutini NHIF ya kawaida ko kwanda nyegitari ko ganite biche yu na bego tomu NHIF ya approve kwa kwe biche bono na benga bona ese at the end of the day na bengo gwa kubosa kyagara NHIF nere ko konya no kurwari gune bintu binde so lakini ese onye nerio to teberia cash osakwanda nyegitari no osakwanda no general boneiga ori gwake biche yo depending on the site ogwaku chibesa che chikogani ne chinyinge out between 6000 mpaka no 14000 depending on aso ogwaku lakini ko ogwaku na ne card yao china bokonyora gekokonya ya alleviate cost yibo igonga no ende nyegitari public onye tubwate NHIF stiri bicheri ne tagete chibesa ne gane tichibesa buna bosonge gane tichibesa na mbanga tabalenga private na public chibesa ngo vari chirenga ngende general chibesa iko chira yake kubwa umuntu kwenda private boso okonyora most of the times variable yo sakwanda ne na bibiche ya yo mutu ne gwa kwese public hospital na begwa kunande bado bosonga cost ne erieri kyagare machine ne erieri gotumeka onye tokoroka consumables onye ne dai umuntu akobekeru ne erieri rigori ndirigo change kende rigori na riri bado igabantu mbana kubangira ini congestion ya public bakagetenga bosonge kale expensive igori na riri general na riri bosogo na riri hema na riri kirasi imibambu ya mono ono kero kende karo gokorero buna screening amangana cancer tingo mayanki nganchire to kwanira igo tutigana singencho cancer kuri abasubati mono ngote bugutore okwenda over screened for after 5 years na ande bona CT scanero na achire mwamurikire guseninda na gwate shida kina mureku
na when repeat forever usana na bo kero kena ndengu chakuira na nden check. Okay. So bono amatuka mange ise rito kore itokora ka screening ri bono ne ri bono screening yeto neto kore ya kawaida tariko involve kwa kevicha ina bogote go repeat kyagara at the end of the day na bo ko repeat go mara mange as possible depending no rito rigirete tokete ngento kikegendretio somo berogo lakini ise yakoro ku CT scan ne ri bono rito komore ku kabisa somo berote to check na kiore igabo togende to check kabisa erinde ngake itokora borwere mboro obutoro bora baso gusuka gochimoto bora baso kogendere zaidi na bogote bigobone na beraga ni nande akiwe ngakiende lakini tari ibicherio oratake kwa kukera chinse nirie gwa kuteke gwa kurimo igo twamanyo sobo kongubore erinde twa intervene onye ne cancer twari lakini erenke igo nabo kwenda no parte US arigete yon spiarusi bontro chibiche go konyinga kiyu mwaro ro sobo kongubore ime kabisa na benga twatebe ne bichera lakini ekorre ime kabisa sobo kongubore iri no nchebu na bone surgeon kogoswa ime ndio kwenda kobaro muntu no maete sobo kongubore kwenda korusio bokongo obu kabisa rire bono kogosieka o maete ga bumbu yori unless tukotogento kende keba baadaye rire bono check in and lakini ibone ekomate ibone chi complication chinde chia chiborwere specific bo ndio mono na rega igakorwa Eric Baraza otebana watuligetu ko chinsemo chanya mataro rom agoteba ask daktari what about those people who have metals plates inside. Okay. So bari babwate bona abumbari for example konyora muntu umiete kare akanya akabekirwe chuma sokogoro for example no bera beko sokogoro andonsi bone aba abubono tebwati effect andonsi CT scanero ne eri bone ebiche ese kogwake biche inabokorra emetole yo echume yo sebekiro lakini type ne wata effect andonsi eri nete gotwara bokomune eri ekorokwe MRI kegara MRI ere ne genchego koregasi tofauti ne eri tokoroka chi magnet bono so kobeke chuma ngene magnet konyengusa bono CT scanner tebwati bokongu osomonto yo bekeretwe chumera nara kubolinga na bekiro ase CT scan netanele yume daktari ateba kero kende estimera endarin chingo kwera mai wono chi heneri swari wono chi gantri chire aina ao matuka technology change era igoro sana ntobwate chi backup togote abuno kobekwe setane alafu endo kwa merine na nene tane ine asora basogo slide no nye kunyara gotara na bono togo komusantu tweka igote taring tenga so kwenda kwa be kuna benga ningoro imegwatu gutu inde stima ke gosira bona ayo gosirera ma no na genereta teyo ninkonyu no genereta ke tayo na bogo suki gutu wekagara ne kamera twego suka na bego suki gu physically ko sekende yonsi onyore gosoka buye tari tenga ngoro umuntu osomurigeri narurataka kumanya abasubati bebwateraneti kero kende CT scan nebwate boundaries egote banga bana gwika miaka gete mbaso agali abasubati bebwateraneti mbaso agali nebwate boundaries ne limited gose ondegwense ne bagoswa so ese CT scanero twate abe nero wate risk to ko ionizing radiation kegara ni chire chinkong kabisa chigotema charige yo mubere go kabisa na kiere most of the times kwanza tiganyebeke kabisa no chi serikali no itokoro American College of Gynecologists ko recommend muna umuntu onyo kare morito lakini oganeti CT scan ngakeyo na bagwa kwe bicheyo okay kegara to goteberio onye ne situation ito gotebe benefit ko outweigh risk yani ingencho turanyare ko konya gwake bicheyo ere beta kubwa kogotige igo ntomanyo bokongu bwaterinde oni secho ine ribono tokuwe ibuna abanyagitari lakini at the end of the day no risk iyo konyora ionizing radiation yo so mwana no so munginorio bwato borito ere enkego bado ne enkere ne rimono to gota amatuka mange chi bichanchiro chinde muna chi ultrasound tora basa kwa kaurio bwato borito osichabwe MRI ori bwato borito before to anse ko consider ko wake CT scan na abana na barabu to gotaka umwana ne nabagwa ko CT scan ne rio mono to gota umwana ne ro gwaka ne ri to gotaka umwana nyagwa ko chibichecho marama mange lakini onye kanyega nitenge ke tutaye umwana nero tuomiru negari bahati mbaya goso gunse onyora mtotenge ya manyinga noro nyare itekiro somotu mwana inaro na buto mwake bichi kagere ngakeyu kwake bichi inabere totebi na manyinga netike to somotu tumuire tiata turusi ya manyinga yu umwana abe buya alafu nande risk ito taba ya ionizing radiation erenke igo sana
So at the end of the day eko barahisi komokonya kugwa kebiche yu lakini eri togoteba bono by the time togo consider kugwa kebiche neri ntoroche bono kende nkeyo torakore lakini ande toroche tosakonya kebiche ira basiko konya rahisi kugwa kogotiga igo igo bono tebwati limit chiri igo ni process unora tumugende lab lakini kora endango CT scan tomanye gusumucha muchando kiu nabo igo igo mbia mono sana kero kenda subwango bono gwakwanire MRI na ultrasound tuburekiri yangu doni bintu bitatu etabauti erogati ya CT scan ultrasound na MRI okay so tuna twateba ultrasound nero among chirichire basic kabisa okay ine eri most of the times tebwati no risk chinyinge actually no neri turatebe no risk nchiyo mono okay lakini obo ultrasound neri ere ngenchere basic nero tedi kunyara korora mubere buya kabisa lakini asaba ngina bari barito ultrasound rero naikota ultrasound eminyeti egotumia igendo kengeriogi neriogi tutanyara koigu intu lakini machine ina be kunyara konye detect yanyara gotworoki osumobere na kiere manomona bangina bari barito nabuto korora togoteba na matakayo serikali egoteba at least twakachia ultrasound ibere asaba ngina bari borito wakari entanganya tutabi naki muntare murito nakaye mwana yabekiru nakiagendeti gokina afu twakanarire aisire koibora twacheki nakinchire yuere mwana na isarance tebuya gosaika isarance tebobe ni twamubangira nakiako eri muntu takonyora chi complication iriako enda koibora aya ine ultrasound yego tumia sound lakini neri bona ultrasound neri limited mono so compare ultrasound na CT scan neri na tugotoro kibintu chire more detail kubwa ultrasound eyo MRI nero nabe emachiti kubweka ni CT scan neri MRI bono tari gutumia itokoroka ionizing radiation ibono ero gutumia nechi magnetic waves okay nere gokonya bono nero ngokonyere sana MRI sana no to kwana igoro ya chi cancer nero tanchiro to gotaka tutekorere cancer imere tutebe no mutuime CT scan nabe kogotebi urebe no bore so mutu lakini ribono tete kwenda gukora operation no mutu ikwenda korusie nabo togotebe tigatokore MRI nero etoroki buya kabisa chi size echo nakichire nakiera nganete kabisa iri by the time tokwenda ko rusie gentekyo twanyora ntoke define buya kabisa so MRI ere benefit ya ene tebwate ionizing radiation yo lakini MRI one ere more expensive preparation ya ene to ko a bit different twateba na bantu babekirite mtu mna chichuma mba konyara kwenda kwa ku MRI yeyo so by the time na to make a decision yo kwenda kwa MRI versus CT scan that's manero twagopimire buya kabisa toma kote yayo ganiti MRI kusa chinde na butogo chitumia Jones piamo CT scan MRI na bochigotumeka Jones piamo kabisa kero kende gwakwanira igoro ya ultrasound bya sana daktari tigatwe bachasi nini asengencho after all ngo hora mangana maternity mono mangana kero kende nyororo musubati wakirwe ultrasound yaro kyo mwana mbiyale position mbiyale kire yendo wakunonye nkabere mwana ari byo but it happens kwanyora ryago chikonyora mwana complication yaswa mwate karokende ya chance mwana harire bugeka takonyara gocha isiko ya video montotomu theater choka CS ngigo chikiaba so ingakibune yibono bono nakitogotebera no Ministry of Health nakiabere very adamant kuhusu o prepare buya neri bono umuntu kare morito ntomete chi wiki chiri chintangani kabisa mpaka around yumuntu ago ikachi wiki 30 garango imesi emetieni stega omwana nabakunyara gusuka bunataite kyagara bono chise cyokonyara aromoke nabakunyara gusuka bunataite omuntu chinsa chinge togotaka omuntu obera go chinsirindo omuntu kyagara no omuntu norogoto gosoko mutangani bono riri chinsinga chintangani nabakonyora omwana gusuka bunataite orare nginchataite one ngaki na kitogotakera bono ngaki na boto gwaka tumanye tu mwana mbuyare n'umungina mbuyare lakini by the time go ikari bono go isite ko ibara bono digo imote inchere yansire ko igo kenga kibuneyo bono ine moto ko rito koroka close monitoring ogo check kuya kabisa ngaki yo to ko physical examination to check na boto na korusika na boto ko igo mwana yo na kiarire nyito ko toro chenga ke una araire bobe na boto ko tume ultrasound wangu chinsechu to check yo to ya to confirm iri mwana yo mbuye karansete to igu mbuyage ndete ko chiesa lakini bona irie kogera mbako monto egu cesarean section enda kobaru neri okonyora chi complications ichiro icho tanyara
yare go anticipate no ake bicha mapema no kora kende nchito chigo change. For example mwana nabagoika mwana anse korosa. Ibyo mwana agende tigo skumo umwana arose. Bona rikako gende korosa kabisa to nyoro mwana osokire ore flat to goteba tigato ende to konye mwana wango kwango. Bona ribwo to kumutama ndokoreru operation yirinde to save mwana no mwana mapema. Muri naro ubuli asiri buli nari kugenda next lakini kuri ndo ubuli akorokwa Peter kuri chinsa mochanya tieko akubuli nga era singia daktari nande no bwato manyi asokweresera mangana ye CT scan tabi daktari aratwerera ubija we CT scan no bobe we CT scan ntoma edekerege ntonke bwate benefits ekose advantages and disadvantages na dibuli ya nelialinge next ndio ikire kubuli bana to chakire ubija wera sero mwanchu muligereria mangana igoro yo buya bwe CT scan tumanya go endo bobe bwaye. Okay, so buya bwe CT scan no toteba neri to koreka advanced imaging eminenti ko check yo somo bero na boto konyara korra buya kabisa na kyo moberori. Okay, so at the end of the day onye koganetie bicheri na unye gitari oko akogotebi toganetie biche ko check buyo somo bere na kiere among chibiche chito bwate ne CT scan MRI nere ko ku PET CT nero pamoja Jonesby. So CT scan nero one of those images ere angekerase isibona iga nabona iga kisiga ange tubona gote ntubwate ange no inye chire town eyoka zako suka nimete munabone serikali neti gokorega sia yebo kongu abo chire ende mpaka tutere no chiri chi sub county go chichabo nyamache go chichabo kucha kerase around go chikonyora na chire chance rekobeku chibichecho so unere mo available ego to konye rinde no intri bono nabo okoenda inyegete range nae kwanyara gokonyu nyene gento kene tugo konyi ko gotomukera chinza kwanya gotumu ende go chiare nabona ririkare bibiche yetarengo twenge gotuma abantu gochi moiri faro Eldoret bona yona chachire town ega bona yabire rais bona namuntu nabago akotembe gotara gochibosongo muntu agotara gochi general Mr. Maria no nyara gwaku ebiche yu erinda okonyo around igange ne town abakoira na mwaebuya so ese nanate abona indegente ese benefits cha ene eriere mo available nande go nyara wake bicha rais aya rafu itokoro ka risk neri na kwa na ritangani itokota bakegara igotumia ionizing radiation chire izechi mnatokota bakende kentenkeyo kinete ko very safe na kelekyo risk nero ko gotumia ionizing radiation small risk nero yogo stimulate montanyore nyare cancer lakini ine risk erenke sana wanye compare no muntu gutara para kira rituko muntu gutara para kira rituko are mo at risk no kuumia no ko exposed no ese risa serioka ina ionizing radiation adeno neri mo to goteba chidosi ko exposed o to ko chi reduce ko gwako entanga nigo nabo buya bwae gotebi definitely ga no bokongo bore inde bono nturi kunya gutwara aje kunya kuwa kabiche yu nande yes so risk nere yu natoteba nenke go iri toteba contrast iri muntu akobeke nenke go sana asengisho ntotebi omuntu amyaka go chabosongo ngabo bembo yo aenda ma kuiwa ka risk yakwa gakeyo atebe mwato tebe ibanga kirige ntonke bwate buya bwaye no bobe bwaye kurinde CT scan very low obobe yani 1% konyore ekwirinde iyo mbia mara sana daktari nara ukurukumuliasi agoteba nkwaniri daktari nabakororeka no bwatu bumanyike gima nara ukubuli ntebye ase nyagitari bosongo ere ngo ikatoro gabo ko batayitoro mwanchu murigeria ase nyagitari bosongo ase botoka asobwango naki amachibwa CT scan wono gwachire wakiro CT scan eshida ya togekanya nero useteyo gosebona anene goikeshide ekororekana pero wako CT scan gose na bogo kwana asa matuka mange by the time mumunye gitari yakorengere yogote bintu niganite bichei neri ocombine iri kintu kwa mutebi ogoche kiribuye by the time togo tebi toganite bichei matuka mange na botokorere kintu keri ingakeroro bono oshida ya togikanire ingakie bicha CT scan eko konya asoko obobweni guse treatment swali rigi yasare so muna bono toteba
for example eko mata na egento keri muntu acha na kereki nyitebe for example buna bono toteba abantu nabange baumire chipara andonsi bono buna abantu bari bakumya obongo senge gusama nyinga itekosa obongo abantu buna bakwenda abo to make decision kiagana nabo to kwa kibiche torra manyinga iteka na makego onye karama sinini cities kana bego toroke manyinga na makego usina mangi ni karama kena boto gotebeye soko kwa mario go buya boto korra with time nabo amanyinga yakorusigo no mubere ngora muntu tatwara bokongo na bakunyara no gotara na gukwana takorugabo lakini naro tokonyorara mange zaidi aito konyorara mange zaidi bono nabo tokote bono eganeti oirutieta ndarusigo roje bono gabu okonyora CT scan ya konyere yego tokonye to make a decision yuraisi asabantu bari to kora bari bobwate cancer soko nderero kore screening tebani ni nchere ya bangina kore screening tonyore cancer nero bono gotaka komanya bono iganto nyara ko konya bono iga usenege ntokeraga ni tokora ka chemotherapy ne bintu bunebyo. One of the things rasma tokore ne itokora ka staging rasma torre nka yekire one require kwa kire cities kana bakore stage yekire rindo muntu abangero na kyago konye koruga so nabe same thing ne na mauga muntu bari bakuboneka mauga mbaro bakumweka no itokora ke pelvis bono gotaka korora buya kabisa na kire rindo no ryo kwanda gukora operation tebe ni ya mauga kwanda korora buya kabisa rindo bono ryo kwanda kobaro muntu kwa reso guchikobeka chichume cyo buya ina ne another benefit yo tokote chiriza chirikasi kanchigo tokonya raisi erinde twanyara gokonya muntu raisi ebine bintu kare bitarenge gotoka raisi no kare no eso te abantu muntu arenge kosoe ward tebe nenda yae obere tari koragera buyego obere ward no matuko no atato bado toganye torore gose mungo nigente kinkegendereti erinde tomaye kumuira tiete lakini amatuka nabo kwenda gwako gosoeiga abo gwako ebicha twarra gosinegente kiago sinegente ke onye negente kera nyara gokonye twagente gokonye ward onye negente kere ke kutaka ke konye ngakeyu twakire bicha twaryo so bokongore abo kwenda kwedu kwa baru wangu ili to prevent complications bimono sana mwancho murigeria nimetengana ogenda tekonyoro bomanyi ne gusegeta na no basemya korase Dr. Orato kotoka chinsemo cha Bosongo Medical Hospital oyitubwata asiri tukulia lero igekerengere kya ongesi kiruisko na yachinsi chitu chigendera tukominyoka unankumanyiwa ne producer yane toti gwaisi kwasengenjo enari bagari okubwate ari to manyora andi nduri chokora manyora abana ndi ninchenkoli lakini ekere kirega igalero toti gwaisi konye kubwate libulyo igoro ya CT scan osobo gwenya bwichibicha chabera advanced anya gotete kubuli kindi yonse nabo kumoboli no ari gaiga anya ariko bakago koiraneria nari gokoro kwa Janet Undabu korochinse mochia Kinyoro akotebaga kidaktari mbia mono ase obosemia bwago kurende nkayinya gitari yo egotoka gosinya no yonero nyibuliri Ronald Omambia agoteba umurubiri mbiyore tigogenderere iga Ndizi TV mbia monase emirubiri emiya magotoletera. Thank you so much. Nari okurwa Robert Achali korochinse mo chia sune kamate agoteba no ali meyo umurubiri nkwaniri daktari na bali bonse moko mogende tukunye gutuma ekerengere likine togotebanga mbia mono sana. Kerogende daktari for example unenye gitari ya Bosongo ndire gwikonyore nga cities kanie neti mugete teri gukora kasi yani minute gonga abantu bagocha gose bagotumugocha ase gwa kwibicha ne cities kanie ebirengo byabombire bi ekaro gupimaiga usene gento getari ko bajaji. Okay, so amatuka mange cities scan ya Bosonge fairly new ya vera ngene meteni ngene igabona iga CT scan negende tio koregasi njiro konyore CT scan china to break down different places lakini bona ino bwango bori bwenya gitare ko tema konyero osi bwango irinde service njiba paralyzed so CT scan matuko mangi ntrigo takayarara kyagara manto na bange bagane services echo ne bono matuka mangi to konyore ke ne broken down ande tigarete igo nande tigetonde te koregasi so matuka mange konyorere functional egende tio koregasi nakina mini kubolinga iga abaruire na bangi bako base umuntu atakero gwa kwibicha through CT scan
bono neri bono bari ndo tokoroka bari elective neri emergency umuntu asagocha nyagitari nande emergency okoba prioritized bana bakubeka umutu bakorera bwango okay lakini bari tokoroka elective nabo ko bari ko kwanda nyagitari kwanda koganya ogotebigwa yabona enchu tutebe mambi saa 8 yabona iyo bangere tubona chinse cyo saa 8 ndetayo kubeka nayo bangere tunayo gocha kare itokoroka bone turi konyora murere gakogana mono erinda korero biche Nara kubolia Hello Ndizi TV. I'm Ann. Niko na shida naumwa na mguu karibu na hips on my left side. Naweza enda nipate usaidizi and how much? I think yoko rambona soire ase TV. Agoteba kurumwa no kuguru kwaye angena ni hip. Nanyoro bokonye sinyigitari abusongo nande ni how much? So koranga mbona igwire TV era kinabo kumote. So bone yitma ono unatwateba biche kitari chiriyo ko katuga kwanda wako. Ogo cha kwanza nyagitari. Okay. Twaigu kusto tokoreka history. Twategerera na kyo kugoroko kwabere kwanya ko umya rinde. Toburia masware tunate kubota kwaburia masware kabisa rilikuwa manyire sobo kongobore nyene gento kranyara kwa x-ray yo kaiga to check abo to kwa x-ray basic tonyore osobo kongobore twamanyira kinonyo konyore kikaneti advanced imaging abo to kubanga ngora kwa check gukuru ese outpatient kwa bichonyo kwa x-ray to retikende abo ndoko bangeru kwa kuno CT scan yigo se MRI depending on whatever uganeti one yego depend na kwa access na yigo bokongu na rige yibo kongu kaibo kare most likely ni kingotomye bicha ni maete igento ndengere tinkwenda ko check buna bona tante beti miaka ya tinko mayindirenge bo kongu montore 30 bore tofauti no monto bote konyora montore 80 for example ngintimo chandite na arthritis ona arthritis eyunza kwa x-ray yo kage plain na bonkonyara kumonyosa bo kongu bore na kwa mario akyo no monto moke bokonyore bo kongu no bongao irinde bono urwari gutofauti igo bono tinko motebiri igo ligo sebinto bunebyo uyirasma achenya gitari arigeri igubuya irinde koruga bwa mayo check amanya go check igegento ogokora an no kogenda nyagitari urikira goteba gwati miaka 22 yes so na ya mahali okora no kuruhuka ari kumwati kusaiba she's 22 years igombe mono sana igonoge nagenda tukubwatia machiko usinagenda tukubwatia umuroberio gento okora an genda mbakenya gitari ya busongo mumere na Dr. Orato Geiga egere ayanyariko bakago kwa obokonyi kerekende daktari karoto kuna go twabere irange guche gukura kerekende omuntu nataka kumanya igoro ya twateba inubono buna abusongo emerobe nere mubegeta abantu bamanye igoro ya CT scan nande kerekende kero umuntu amanyira igoro ya CT scan nka service ya CT scan chire busongo medical hospital naborira abando nyakinta gitugo chwa kwibicheyo inko banele naborira abandi nganye kanda ngeri kuma otabe nachege guse nere special usine ne bwatenginjo yaye ngao okwenda liyo ka direct ya service yugo sase reception ya CT scan. So buna twateba from the beginning mondo kago chenye gitari rasma kwanza turaigo bokongwa. Era kongu sana omuntu buna yoboke sara otebe buna rero nje ntete kwenda kwa kwebiche. Neri nabora tebe otete kwa kwebiche lakini sara tebe kenaye tari munye gitari. Nabora ora kabe ine roganiti lakini azendo byonyore nakabiche getaga sininyo ganiti tari no biche ya CT scan. Bona kitogo tebe omuntu kago chari tangani akwenda gari to korka outpatient. Patient bwate chi clinician chinge bakobega buna banyegitari yao kogocha gabu raini teyo nobogo ikagabu kwenda kwa okwenda tukwateba ikina kingenda kwaganiti lakini mo kwenda go ikaranse ogo ikaransa gwako ne ruto ego historia yao unabono yonde anateba twategera historia yae iguna kina kiabero tanya ko umie go seninki toma ko bonto tabone na botore tiatora kore iga kwanza alafu toma ko ronye ne bicheka neti CT scan na boko bangero ga bwaza na outpatient na boko to nyene na chef ogo tumia na bego to ko ba field form eyu yo bangeri rituko onyetari emergency kenye ne rie ko emergency ko montago cha umiete eibono naboti ino ne assessment di montago chari tanganiga nabotoko marotebe ne emergency nabotorengretio ranyore na manyingete koso bongo gosasa na raumiete sinda totebe yabona ine emergency oya kwanda direct esi kwa kwebiche ya CT scan bia mono sana daktari wancho muligeria ndo chinga no genda tokono kubwati umurobilio oyo iga bobo cheno karatoni na Dr. Lyndon Orato kuro Songo Medical Hospital oyo genda togoto obo manyi yani watosomirirero ero kwa biru mwalimu bwe
rituko ngumetingi tajiri to bwari mosomia asomia bana kolinde no bwari mo buya bogosomera igoro yo mubiro mwanya bantu nande mwama agochekorwa bokonyi bono kero kende ntagete ura kwana no mugusi igoro ya CT scan twakwanira yonsi pikianda ikomi kwanira ngo mugusi yo koligereti nande tukoligerirwa ase chinsemo chinyinge sana in fact yensengima naro koligeti bono yakoro Netherlands naro koligeti korwa New Zealand korwa Dennis Marubio licha bikirito sana igan kuligeriri gutori n'abantu abangereri uri okoyiwe kegusi asengenjo yunare target yito mongino karinya makoro to mari amanye bice ye CT scan mukwanira ngasi jideka ya moiga igoro ya CT scan. Okay. So CT scan unatwa kwanire se show nasara CT scan ne bicha twatebere erengia no kobwa x-ray ngonyarere gutoro kioso mubere ime na kio mubere gokore gasi na kinabe gutoro kioso bokongubore chinga kichinyinge igo bono kwenda nyagitari ritukori kogotebi goganitie CT scan bayete munda kogotebi munyagitari kogotebi goganitie CT scan okonyora okorigereri okwanire nayo iguro sobo kongubore indogotebi bona ayo nandengereti enere bicha oganite na twatebari igoriria na borire rigo change lakini oso muntu ori gotumie onye gokanire card yao ya NHIF ngokonyere na bone serikali ndeti goteba mangana ya UHC ngokonyere rinde bono at the end of the day kwanyora gwaku ebiche yuraisi twateba chirisk kya inchiro chingera kini lakini machinga kinyiri to kugwaka ebiche ine ritoroche onye ganeti no tosako tiga to gwaka toroche bokongura baskonyora no bonge kobwa to kogwaka so na kingo teba na sama chiwa engo to konyare ozirinde komeka bantu bari bobate chikansa au bari baumiete bari baumira ndonse gose titude okarito korka staging ya cancer n'ebintu binde ebiche ingo konyere samanga nayo so mbuya kwa onye ko bwiko igwete bobe bosonye umuntu twariro bokonkoruka wanda nyegitari yo screen do check ikuya kabisa nekaganiti ibiche na bagwaku erinde yatokonya ko make decision nara igokoroka Monica agoteba arange atokora ikachinya gitari abanyagitari batotogonyera Nyagitari batotogonyera bakabande twirana inka daktari ngiara kwanire ngani musongero nyakire kero kende abanyagitari ngo ikoro alafu monta agotogonyere tingu mayanki amini yo nimeta abantu batware different experiences bakwana nyagitari akirie ko vari na kerase nande nasi gwachiete ninginjo situation charengi tindenge inginjo toko bunsu ndori ko bunsu gotogonyera abantu to bunsu riko kwana no muntu kegara no muntu monene nonye no mwana neto nabotoko togo chiasa nere mpaka nyeto tete kumubete sindani togo chiasa nere mpaka orana benga ntote tikomo chanda iwo matuka mange ntorigo togonyera abantu ntobunsiriko koreigo tobunsiriko kwana n'abantu buna human beings kegara ntoka bayete munda ko make a decision go chanye gitari bino muntu chandegete tari kero muntu bantu mbanje tikwanda nyegitari tenga hoteli ino muntu place ako muntu akwende zinginja bwato abwate mechando igo bono iyonyo nyako togonyera urinde yu togoteba pole sana kore nyagitari ende onsi pole sana kegara ine profession yeito ngasi yeito no gokonya abantu tari ko bakora baiguobe ili baigwete bobe kabisa muntu narorate bwachwa ko bicheye a decline ange abangi mbaro bwato musimama ngaye mbiya dirodi ningwa kubwa ko genda gokorerwe kurinde effects kya kwebekera so muberoye ekero kwate kwa bere advice no munyagitari nga ebicheye nero ntagete maye kumanya uso muchando noro then muntu decline ndongera gwakwa na salary itwenge once kwa ne gento kendo chekere no esebuko people perish because of lack of knowledge neri bono togote muntu ka kwanga most times egento okora no gotema goikaransa nere tumote bichi benefit kegara se chinyingo muntu riako kana muntu monene muntu bwato bongo bwae ore kunyara korengere osa nzako gotebye gento ganetiaro buya kabisa ngaki nande gwacha gokonye gitari naboko manya naboko ko understand bune kina kegento uganiti neri bono se nyingo muntu kago decline igo nabwate chirizo nchaye cyo go decline lakini muntu gotaka riyo ko make a decision iyo ero aro no maete aro no me understand limna at the end of the day to tago konyeti
ego borwere ubo for example onye cancer obwate ere stage 1 osa kwanga otebe na tuteti kwa kubiche by the time gochikocha gwanchira na tebe ne myaka ebere gocha okonyora cancer iyi advanced ya tarire gochi ase ao ndi kangu gwanchira nitenga kitu gwake biche kangu toru city cancer iyo nyore kwabire buya so neri togote by the time monta munyagitari ore qualified go ikaransa nayo gotebi nere bicho nganiti irinde togokonye okonya nero rengereri kegaro turi trained korengereri nchoko ntebi bintu byao arafu nakorige ni nkora ka objective nkoko check una gwantebi na bora ntebi no kugoro koko gwati lakini checking go objective ningo check buya kabisa nyore ga bwa sayu taumie timona nkoko tebi gendo tumeka mario obebuya lakini nsa kwanda check kugoro kunyore kwanse kubibe njige tekutari kawaida botebi ga bwa ni ultrasound nganye tindore go sine clotere ga bwa sina manyinga bwa tene ga bwa osino kogoro kobunegete nabo kumeke depending on ngencho gwante binengencho nago cheki nabo nkonyara ko korengerera bwiri nago tetwa twake bichetore na kioko so ine decision muntara anyara komeka lakini mbuya kwamanya bayete mundu munyegete era kogote bikuswe egento na ororire ese egento kerengerereti bona libulindira elio mwali nyuma ntara kwali bagokwanira igoro yenyegitari itu ya busungu nara ukorokwa Ruben Abuli krochinse mochia ke Rinsa mochia Kenya nyanka geta akulika aguteba omuntu gwato buriru gwetani obomo asomo biroye mbo affect ebiche mbo affect gokorerwa CT scan yani muntu gwata maruira mange diabetes no ere cancer no ere obiroye ime typhoid no ere tuberculosis yani multiple diseases umuntu abwate ne affect usene swana ne biche ya CT scan okay so sabantu popote maruira amange most times dokonyora they actually CT scan ego tokonya no zaidi no asabantu munabo kigara bari bota maroira mangi nabo konyora bwate chirisk chinyinge cyo konyora chi complications nyinge bono gabo no CT scan ego tokonya for example una na twatebe ne yoboroiro bwa covid abantu bari okonyora babwate pressure babwate sukari babwate obesity abuna bokonyora bari mu at risk no konyora chi clots echo bono rio montago charwarete kabisa of course nabo riago chiritanga nitogotakara ba stable yani tora morosi kwanza at least arabasa anyore nkoya nare buya ngoro ya ngwa kere buya lakini koruga bona ribo togote abona tigatwa ke bichei ndire bona torego so for example no bwate amanyinga na bwate ni sege kuba ke ne complication ya moya ya corona maro manyinga na bwate ni rinde torena ki na kyo gokonye koruga sabari bwate tebe borere bechinyi gona bora tebe for example kegare contrast rito na to bega ese CT scan ingo affected chinyigo igobona nabo korata bikwanza tigatora kora chi egepimo kie lab ye chinyigo tore na kichire inire by the time to ko kubekera contrast te bana ande bon nero yagera ya sarika zaidi lakini nabo to ko modify CT yerinde ya ba safe so igotari buna bari babwata mo chabo pressure nki CT scan ingo ba affect actually ego to konya zaidi ya sabantu buna igombi yankagerete kwa ira niribo manchu murigeria nga igego konya zaidi kumanya muchando umuntu bota maruira mange abugate kero kene na barakonyeke manchu murigeria gogenda tukurigeria obochenu ase TV obwanchete ya Ndizi TV kero turi na Dr. Lyndon Orato uyo tubekire bya otwasiolere inkagerete nga daktari koira nerekera libori kuiraniri kera libori mwanchu murigeria nyari ko bagakuiraniri andu kwatoire asogwenge amangana mangi aliara chikotokonya abantu bono kanye tuoboete abakwana nyagitari ubwati umurobere nyo utakere bije CT scan ogotara byo gucyari majestically gwaso mali toikonya kuganya monya gitari agotebi unaingia na unapimwa mara moja kero kende elibuli ryo mwali bono mbuli bono bunanche kero kende kero ko so agwa kwibicheri how long yego take ni chideka ibera ni chideka isano mondana bara gane litukuri gimawe chikobera sekurende so CT scan ere tiri kuiransa nyingi nabogo so tenga bu next area go so agwa kwiga gwasoka nebe chiteka ngisa tuiga go seisana lakini yaro chiteka kwera ne chinke abo montaga lakini depending on aso gwako itsanchiro konyoro montaga ne tuwa ko bicha yenda yege kuba amoka bito ko bintu buna staging ona inabere chinsa chinyingake ange no chideka 10 lakini CT scan erego ego kora bwango kubwege ntu bune marayo ranyoro montago ikaranse michiteka 30 gose no insengima agende tikwako CT scan ero nege ntuge ko ina bwango iga igobano mwanchu murigeria ni chideka chinke sana na daktari atebire
bono tukwanire igora ya Busongo Medical Hospital otebi omurigereria naroburia nge babere ngaye gotoka nande services nchire chichiko bagaria ari omuntu kagocha umanyanga na amanyete mapema tagocha nande riba abantu bari raini ari nari atete kubolinga ngidari en service ke kwa baroire bae. Okay. Yeye ni gasikango mwa Monsanyo no koro kunyambunde Samuel nere marketing officer yetu ya Busongo Hospital akiri nche kiagara nche no monyegeta ariona bonko batebi kutse nyegeta ari yetu so nyegeta ari located along Migori Kisii Highway igari gotara ikenya ngani urigereria ari nari murigereria ko okomote yoranga amaene mbyo kwa sawa ere located along Kisii Migori Highway igari gotara ikenya gitari ya Nyangena Hospital so ko bwatia highway iga gotara ikanyangena no konyore nyagitari yeto ya Busongo Hospital services cheto chire varied no twateba nchibwate outpatient facilities umuntu kogocha nyagitari yote tako check kutu endeka na bokorigere yukuruga ne bwate lab services chi test ao chigotoka na bogo muntu akoenda onyoro bokonyo na tubwate ICU services isibone ngemna tubwate burere bwe indwari ya corona na yato chandire ICU services nchiro bari bako ganyo kubekero muiko monge na bako nyara gokonyeka dialysis services nchiro bari bwate burere bwe chinyigo awoko na babo bakonyeka tubwate maternity services maternity yaitwere well equipped tubwate abanyagitari bare specialist no onye muntu kaganeti gokonye bari bagocha ko na bono linda mama ngokorere gasi na chabo NHIF yeto ya kawaida na bo mungi nago soa okonyu osoka no bila gwaka nendururu kagotumia NHIF ya ego se linda mama yae ento bwate services chitokora ka private services bari baganeti kobeko ward the private ko isolation nchiro che sendwari ya corona na maroirande na bakobeko na barao na general wards Jones picha bangina na bagaka ni chiabana services Jones pinchira available na bo muntu walk in chizo nyinde Jones nyara gokonya kakende namba nero rore nyekitari mondara akelio namba nero I think ngonye tigatore rinde umuntu kagotaka gwake simi na bakori kobe kwere rinde mae konyero na dental service muwaza mangana ya maino dental services nchiro chiko ba offered ne partner ito gari town gari Ken Kio doctor kiagara chinzo chinyingo konyora dental negento muntu agwati gune ginotu ochenya gitari triko gani muntu arare nya gitari chinga kichinyinge so dental services chiko ba offered gari Ken Kio doctors plaza town in partnership na Busongo Hospital na matongo simbole kabisa amata to sibuna litoko yubango nyumuntu kabwato gokongo ba mato na bago check igo nyene wax ero itokora ka wax impaction na beko nyara go sibigu buya nyono bokongo bonde na bogo check buya kabisa na ningi enkyura tabi mugusi igoro ya COVID-19 asa ngito abata yuribande banyore chanjo go sibabu atia machiko mpaka liko to igwera kero kana no munyagitari irari bagerio semi abantu bo atia machika COVID-19 so COVID-19 bado nere na into nimete bado mpaka bone ngabantu mbaroche nginche koenda neri tokonyakone itokora kachiweb egocha nande yanya gokea nande yacha neri bona mchemuna njengo korega simatani tsochina ngokorega si ICU nero konyora turabaroire ba corona una togo tebe gente kenkero kereke na engencho kego chora muntu tari kumanya na serikali ego tebe kira muntu aye usibya mabokao beke mask yao kwa onye kunyara mwabo distance abantu kegente togo tebe even mo bone gana abantu baende banyore chanjo yego konyora chanjo yego saidia go prevent ito ko severe disease konyora bore buryo bokongo boko ganya no muntu iru ICU isibone gana kitogo tebera abantu tikaba chanjo ndi yonse konyora to ansa go tebe na nchinde Moderna gutinde Pfizer gose AstraZeneca erio kwenda kwanyora endo nyore ikiagara ngo konyere go prevent ito kuroka severe disease and congratulations ndo chaba abalingule koro chinsomo cha USA bagenda tukoligia ejab ya HIV osense yaito nebe buya metense tawade HIV abantu baramenya buya usema kali ali apunguzire igotowakera ensemo ya abalingule bunayini congratulations asokonya kogendera kuligia eriogo osenjia mbadala yo konya barore ba HIV ngana yayo mwali bono ngana litokolete
So na gokire sana uchaga Ndizi TV ndoche mubwata abantu abange sana bakoriye TV bono igento to encourage n'abantu bagendri ko keep their health. Okay. Togotaka matuko mangi turigotaka no muntu tutete no tukiri tukerimo no twanda nyagitari tonyo into tuikaranse into bwati no barweire. Lakini itogotaba bono inere tokoroka preventive health. Ibintu mbere togotaba go spread tote yabantu omenye buya ibintu kori ibintu gukora exercise ibi ni ibintu biko determine health yawe. Alafu mbuya kwakora ile ko ku check up enga kiende mbuya tukwanda tokoganya mpaka ri muntu warwarire kabisa umaya kwanza gochenya gitari mbuya kwanza once in a while kwenda gwa check ile kwanda to patient wakora general check up kosino bwato boko ngubonde bonzi erinde bono itokoroka primary health care kinege nte serikali ende tigo sukuma kabisa so kora itokoroka primary health care togokonya rindi muntu tagochenya gitari ri yebona arwarire kabisa egento kango twanyorete kare kerwari gumapema. Asante. Yamana sana daktari asoweka studio andankingande ande ntochitokorangeri andoto semi zaidi. Mbia mono. Manchumulire gwikira bono to gwikira umwaelio kurinde enyagitari okona korigyo okona gunchukana naga uchandegete Busongo eyo medical hospital iyo wata bokarari buensi pimba kabago patch na nyagitari akiwa care and cure erensa igase obogatagati bomochi obosongo igonye gutagete bokarari bonde bwensi nyoka bosongo nyoka kiwa care and cure iyo erase obogatagati bomochi obosongo wekachinga kichinde naende litukobune liga asomoro buli bwobo chenu nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter. Brighton Apartments ni kinyumba kyokomenya ichuchiaga kirasinkira yekerero kigima nigo kibwate ki 1 bedroom nabo igo ki 2 bedroom imeji kinyumba ekyo nigo kiaga kirebuya anse kikikuni kyaye kibwate ki cupboards amacha yongusire gwikase kisingi cyabo ki balcony ekyo kire asukunywere mbeo ekerurigireti egetunwa kyamanga kinyumba cyokorara ugose ki bedrooms nigo cyakirera nkinywerete chingare nabo igo kibekire ki wardrobes chicho ni kibabu cy'ubusibiriya nigo kibekire ki tiles na kubeko bokinu bwigoro kigima ase kinyumba ekyo kire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko yaranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari gwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba ekyo nigo kiri ase highway ya Kisumu busio bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe nabwo gwa Kisime ase namba inoti 52 5 yemo 5 gose plus 161 224 51224 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Mwanjo mwirira mbia manekiara kwa nyarego konyora mangana mansuka kero kwa nyarego gosomi goro ya scan kwa manyire ngakia mangana ale mondo metenaro gukoro obwanki scan abande mpamanyetibiya lakini bono lero daktari nyarega otwerera bene na kwa nyarego konyora obumanyi kiaga kwa nyora obumanyi ariora enda nyagitari chetu kwarigererirwa na nyagitari yake and care bakubotera nyagitari ya busongo care and cure yani eriye kurinda nande yabwenya yo no mwanchu murigereria services chonsi pi daktari na ateba nyagitari ya busongo kwena na chonsi pi chiri akwana uchagera no dento ichete bakubotera na care and cure mangana yo roiboro mangana CT scan mangana everything services chonsi pi ayatara uche nyagitari ya busongo onyora ya igonsi pi
abono nayo rando obweni we kerugwe tobe igotari nyagitari iyo no ranyoro obweni korworo igo na gwatebire sa embe muno manju muri ngenjo kwaba gisari kwabene tukese twagachage tuchinza chiri 12 gwikaboniga andro general ni chitere daikanga chiraga chinsa tuchabona mambia igo taina tikatokora igange kande anene karori tukuria chumaina botamzo itomurekera mangana afya yaito na ndabagene beito bache karutogenda tukumurekera mangana afya botambe gatote na afya tutatware tia ferengia ntoko genda gas ntoko enda kibago lakini sikonyore afya rengia ni gotoko kore gas engia ande no ne chikure gito gwaka ntogwaka kura tutabwatia ferengia igo ikatu tutwara wachenu buya tutwara afya rengia ende gatokusuka gojibosyo tonyorana ni gotore na afya rengia usade biake ma afya nero manchu murigire na nderende una daktari atabe bottom line genda wakore check up genda kwaringorigwa kwa manyanga no bwate muchandonde egere kwa manya komenya ubugima bole na afya gusebole healthy igo bono manchu murigire kere biro bitu bitatu anchere togenderere gwetania igotogote wangambia mona singichu kwabere na intukura chinse 12 bakabona chigo chikoraga chinse isato chia bono mambia korende litikolia ankyo aiga ase studio nyorana litukuria chumatano botambe imeyensa kiago segeta sen kiago kendi stimino tuitomrekera amangana yigisemi imena isko yagusi yori tukuria mambi nando gutwara mo ina studio katoje ukwane goro yigisemi nando nyoruna abana mbanda de kweriga ni gucha samatema manne yo mwako yo ayago chikocha komutinyo gatatu igo bana kweriga ni baro cha samatema CBC negenda de kobekeru implementation sinegenda de kobekerwa oboroso igo na mangu twaje ukwane litukuria mambi goro yigisemi kana twaje konyoro mogeni ore ambasama aso obomanyi bwejise migo to sukari tukuria mambi naro nabto jokora na twakora rero kurende to kuruma to kurwa sense mayo chen mambi tora kwana mangana yejise nandi bunangonya watana to gosoma nandi na kurwarete osiku igwetu bego bono bochen me bogoja yejise mchema yagocha igori tukuria mambi na tonyora na semesa yensa kya kero tugene tebuna nyasangu kubwata siare wikari tukuria mambi Wego manchu murigire tibwe bakubwate tariki na Ndizi TV bakubwatera no maboganyo Camel Park karuto cha koretera obwari wo mogusi chitariki 11 chirabari tukolie Friday osali tukolie Juma ali aseto cha konyora chindagira chige kuru chindagira cyo mogusi tonyore tengo korwase abasani baito gusaba nyangero baito bachire nkuma ngento koragyo kanigyo okwenyorere ticket yao ekero kugura a VIP ne chiringeri bwa ya machuka nabaga ni abande tukoroka regular ne shilingi 5 chuka goswagalia asobwali ibwo mugusi oikari tukolia ankyo nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita kuna botambe ngotebune gentegiansu negentekia nekia nande egenteki go kanyora Ndizi TV nero bwansu mugusi ndoke Brighton makoli twara bolirubya Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nigo bono yakire nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor Bwomogusi Neji kaunti chito etanaine Buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyinge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo turine kirenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Bwomogusi Osmo Traders Limited